Good morning, class Earth. Our today's topic is RIOT system. Under this system, the riots or villages were forced by planters to sign a contract. Beta, I am going to describe it in some parts of this topic is in Hindi. अंडर दिस सिस्टम, इस सिस्टम के तहत द रियोट्स आर विलेजेस वर फोर्स्ड बाय प्लांटर्स, जो भी ग्रामीण थे, रियोट्स मीन्स विलेजर्स, विलेजर्स मीन्स ग्रामीण, तो जो भी ग्रामीण थे उनको प्लांटर्स के द्वारा मजबूर किया जाता था एक कॉन्ट्रैक्ट साइन करने के लिए. समटाइम्स द हेडमैन वॉज फोर्स्ड टू साइन द कॉन्ट्रैक्ट ऑन द बिहाफ ऑफ रियोट्स. प्राय जो विलेज हेडमैन होते थे वो सभी ग्रामीणों की ओर से उस कॉन्ट्रैक्ट को साइन करते थे. कैश एडवांटेज वर गिवन ऑन साइनिंग द कॉन्ट्रैक्ट, और एडवांस कैश उनको कॉन्ट्रैक्ट साइन करते समय दिया जाता था. द कल्टिवेटर्स प्रोवाइडेड द सीड्स एंड टूल्स ऑफ द फार्मिंग. जो कल्टिवेटर्स थे वो सीड्स और टूल्स उनको प्रोवाइड किया जाता था फार्मिंग का. एंड परचेज द क्रॉप्स आफ्टर कल्टीवेशन एट लो प्राइस, और कल्टीवेशन के बाद बहुत ही कम कीमत पे उनके प्रोड्यूस को खरीदा जाता था. मेन डिफिकल्टीज वर फेस्ड बाय द फार्मर्स इंक्लूडेड द लोन वाज नेवर एंडिंग. जो सबसे महत्वपूर्ण कठिनाइयाँ थीं उन किसानों की वो ये थी कि उनके द्वारा लिया गया लोन कभी ख़त्म ही नहीं होता था. द कल्टिवेटर्स गॉट अ वेरी लिटिल मनी फॉर देयर प्रोड्यूस. कल्टिवेटर्स को, किसानों को उनके प्रोड्यूस के बदले बहुत ही छोटी धनराशि मिलती थी. द प्लांटर्स फोर्स्ड टू ग्रो इंडिगो ऑन बेस्ट फर्टाइल सॉइल ओनली. इंडिगो is produced only on the best fertility soil. जिस जमीन की उर्वरा शक्ति, फर्टिलिटी बहुत अच्छी होती थी, उसी पे इंडिगो प्रोड्यूस किया जाता था. द फील्ड कुड नॉट बी सोन विथ राइस आफ्टर द हार्वेस्टिंग ऑफ इंडिगो. लेकिन जब इंडिगो हम बो देते थे, इंडिगो की बुआई कर देते थे, इंडिगो की फसल काट लेते थे, उसके बाद हम उसमें धान और गेहूं की फसलें नहीं बो सकते थे. फूड ग्रेन्स उसमें नहीं बोया जा सकता था, उसकी फर्टिलिटी समाप्त हो जाती थी. इंडिगो रिवोल्ट आर ब्लू रेवेलियंस. इन 1859 रियोट्स ऑफ बंगाल रिफ्यूज टू ग्रो इंडिगो. व्हेन द रियोट्स ऑफ बंगाल वर बीइंग पजल्ड, they were refused to grow indigo in 1859. The European planters mercilessly forced them to plant indigo in place of good crops. But the European planters brutally forced the peasants to grow indigo instead of the food crops. The farmers united and attacked the planters and indigo factories armed with swords, spears, bows, and arrows. Those who worked for the planters were socially boycotted. The Gomastas, agent of planters who came to collect rent, were beaten up. The indigo peasants also imagined of the support by the British government. Those planters who were involved in growing of indigo were imagined for the support by the British government. When the news spread of a shimmering revolt in the indigo districts, the lieutenant governor toured the region and issued an order stating that riots should not be forced to accept indigo contracts. But after this revolt, the lieutenant governor toured in that region where the riots had sown indigo.
and he had declared an order that no one would have to forced to accept the indigo contracts. The educated people of Calcutta spoke and wrote about the miserable condition of the roads and the tyranny of the planters. A commission was set up to inquire into the system of indigo production. After that, an inquiry committee was set up. The commission gave its report in which the planters were held guilty. Whatever the commission submitted its report in that report the planters were decide, decided as the guilty and were criticized for using forceful method with the roads, and their method which was applying forcefully on the roads was criticized in that report. After this revolt, the indigo production was shifted from Bengal to Bihar. After that, the revolt was shifted from Bengal to Bihar. There also several revolts took place in Champaran. The workers revolted in 1867-68. In 1917, Mahatma Gandhi took up their case and thus began the Champaran movement against indigo planters, and the problem was solved through Satyagraha movement. So beta, like this the chapter is over. This is the last part of this chapter. Further I will give you the exercises of this. Thank you.